Governu Timor-Leste prontu atu simu delegasaun sira ba jogu CPLP nian ho dignidade no seguru. Husi ensaiu jerál ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili iha fulan Jullu semana ne'e, fó sinál forte kona-ba prontidade no organizasaun nasionál. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Jacques Sarmento, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, asiste direta ensaiu jerál ba abertura jogu CPLP nian iha Estádiu Munisipál Dili. No ensaiu ida-ne'e inklui koreografia tradisionál husi estudante selesionadu sira, dansa ho uniforme koloridu, ekipa hasai bandeira CPLP, no performance ho lian dadolin kultura Timor-Leste nian. Husi ensaiu ne'e fó vizualizasaun klaru kona-ba estratéjia serimónia abertura, inklui entrada kontinjente, pozisionamentu artístiku, no sistema audiovizuál ne'ebé sei suporta transmisaun direta ba públiku. Aleinde ne'e, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura mós halo inspesaun ba aspetu tékniku, hanesan palku, sound system, akomodasaun, inklui eskema seguransa. Tuir akordu ho Prezidente Komisaun Organizadora ba Jogu CPLP, iha kámera hamutuk unidade 12 maka sei monta iha Estádiu Munisipál, hodi kapta momentu importante tomak. No transmisaun sei inklui momentu hasai bandeira Timor-Leste no inu nasionál Pátria Pátria, responsabiliza husi Banda Militár F-FDTL. Nune'e mós, ekipa voluntáriu husi formasaun iha MSSI, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, halo ona koordenasaun ho ekipa téknika atu suporta ba serimónia refere. Portantu, serimónia abertura ofisiál ba Jogu CPLP tinan 2025 ne'e sei akontese iha loron 19 fulan Jullu, tinan 2025, iha tuku 5 lorokraik oras Timor-Leste, iha Estádiu Munisipál Dili. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.